Bueno, ya después que termine de hacer la reparación, hicimos una pequeña limpieza y esta vendría siendo la parte final. ¿Cómo se ve? Quedó bello, ¿verdad? Sí, muy bonito. Ya solo tengo que regresar a instalar el paso del baño plomero. Y listo. Bueno, nos vemos en la próxima. Algo bello.